Siemanku, witajcie, jestem Mister Polska.pl i dzisiaj pokażę fajny serwer hard. IP serwera będzie w opisie, więc idziemy na spawn, bo wam pokażę. Dobra, tu jest enchant na 30. Tu jest rafting, tu jest nie wiem co Blackstone, stołniarka, klatka jakaś, chyba jak ktoś ma zbanowane. Dobra, co sobie tym loginie? To jest jedzenie. Tu jest jakieś drzewo, tu skrzynia, które nie można użyć. I dobra, administracja, ekipa serwera, czyli Fowek to jest właściciel, admin, Lbooks, jakoś tak. Tu jest IP serwera, tu. Ja zobaczyłem wideo, dobra widać. I to jest wszystko już na tym serwerze, więc na razie.